Sebelum menonton videonya alangkah baiknya Sobat Hunter klik tombol subscribe terlebih dahulu lalu aktifkan lonceng notifikasinya agar kalian tidak ketinggalan video terbaru saya dan jangan lupa tekan tombol like-nya jika kalian suka dengan video ini. Ingat subscribe itu gratis karena dengan subscribe kalian telah mensupport saya dan menghargai kerja keras saya. Oke lanjut. Bismillah. Bismillah ya Allah. Bismillah.
tuh bang. Di ujung Ujung lah, yang sebelah kanan, kan kanan lah. ulun kanan, sebelah kiri. 2 aja kayaknya. Iya, 1, Belum. Ya. 1, 2. Enak. 1, 2, 3. Tabah. Sininya. Kena bang. Nah. Saya lagi di rumah nih guys. Jangan lupa like, comment, and subscribe.